Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Nawaina at-ta'allum wa at-ta'lim wa tadhakkura wa at-tadhkir wa an-naf'a wa al-intifa' wa al-ifada wa al-istifada wa al-hath 'ala at-tamassuki bi kitabillah wa sunnati nabiyhi wa ad-dalalati ila al-khair wa ad-du'a ila al-huda ibtigha'a mardatillahi wa qurbihi wa thawabihi. Amin. Allahumma amin. Al-Imam Al-Bukhari meletakkan bab bertambahnya iman dan berkurangnya al-iman. Al-imanu yazidu wa yanqus. Baginda Rasulullah bersabda, iman itu boleh bertambah dan boleh berkurang. Bertambah dengan ketaatan dan berkurang dengan bermaksiat kepada Allah Subhanahu wa taala. Dan saya pernah berbahaskan berkenaan dengan al-iman itu sendiri, bila mana dilabelkan kepada makhluk yang berbeza, maka status iman pun itu akan berbeza. Di situ ada iman yang semakin bertambah dan tak pernah berkurang. Di situ ada iman yang tidak bertambah dan tidak berkurang. Di situ ada iman yang bertambah dan boleh berkurang. Adapun iman yang sentiasa bertambah dan tak pernah berkurang adalah iman para anbiya dan para rasul. Iman mereka sentiasa bertambah, mukasyafat mereka semakin bertambah, musyahadat mereka semakin bertambah. Oleh karena yang demikian, Sayyidina Ibrahim alaihi salam ketika bertanya kepada Allah Subhanahu wa taala, "Kaifa tuhyil mauta?" Bagaimana engkau menghidupkan makhluk yang mati? Nabi Ibrahim bertanya kepada Allah, "Kaifa tuhyil mauta?" Bagaimana engkau menghidupkan makhluk yang dimatikan? Allah menjawab, "Awalam tu'min?" Adakah kamu tak percaya? Adakah kamu tak beriman wahai Ibrahim? Soalan ini datang daripada Allah Subhanahu wa taala, bukan soalan istifham, bukan soalan ingin tahu jawaban. Seseorang yang bertanya, bila mana orang bertanya kepada orang lain karena tak tahu jawaban, maka orang itu ada kekurangan dalam pengetahuan. Tetapi ini tidak mungkin berlaku kepada Allah Subhanahu wa taala yang bertanya kepada Nabi Ibrahim karena tidak tahu akan keimanan Nabi Ibrahim. Tidak mungkin berlaku perkara demikian kepada Allah. Lalu apa maksud daripada firman Allah Subhanahu wa taala, "Awalam tu'min?" Tidakkah kamu beriman? Bahar bertarikh ta'ala. Allah Subhanahu wa taala bertanya, "Tidakkah kamu beriman?" Nabi Ibrahim menjawab, "Bala, walakin liyatma'inna qalbi." Saya beriman. Artinya apa saya beriman? Iman saya tentang bagaimana engkau menghidupkan orang mati, kami percaya pada dasarnya. Yakni tapi kaifiyah itu yang ditanya oleh Nabi Ibrahim. Nabi Ibrahim bertanya, bagaimana engkau menghidupkan orang mati. Bukan pertanyaannya, adakah engkau mampu menghidupkan orang mati. Yang ditanya kaifiyah oleh Nabi Ibrahim, maka Allah Subhanahu wa taala pun menunjukkan kepada Nabi Ibrahim bagaimana Allah Subhanahu wa taala menghidupkan makhluk yang dimatikan oleh Allah. Apa kata Allah Subhanahu wa taala? "Fakhudh arba'atan min at-tayri surhunna thumma ij'al ala kulli jabalin minhunna juz'an thumma ad'uhunna ya'tinaka sa'ya." Wahai Ibrahim, ambillah burung-burung, arba'atan min at-tayr, 4 burung, kemudian fasurhunna ilaika, yakni suruh sembelih dan dicincang, kemudian campur satu dengan yang lain, yakni 4
jenis burung, kemudian dicampur menjadi satu, kemudian letakkan di gunung yang berbeza. Seketul di sini, seketul di sini, seketul di sini, 4 ketul. Lalu kemudian thumma du'uhunna, kemudian panggillah burung itu. Yang disuruh panggil siapa? Nabi Ibrahim alaihissalam. Thumma du'uhunna, panggillah burung itu. Yani bagaimana Nabi Ibrahim memanggil kepada burung tersebut? Kalau dipanggil, bermakna yang dipanggil itu paham kepada suara yang memanggil. Bermakna di situ ada wasilah komunikasi antara Nabi Ibrahim dengan burung itu. Dan burung itu ketika itu tidak bernyawa, disuruh panggil oleh Allah Subhanahu wa taala ketika itu sedang bercampur menjadi satu dengan burung yang lain. yakni burung itu berada di alam barzakh, berada di alam arwah itu burung. Tsumma du'hunna, panggillah dia, ya'ti'inaka saya, maka burung itu akan datang kepada engkau dalam keadaan berlari. Burung itu selalunya terbang atau dia berjalan kaki atau berlari? Burung itu selalunya terbang. Allah bagi tahu akan datang burung itu dalam keadaan berlari, yakni turun daripada gunung itu berlari. Pelbagai macam penafsiran yang ditafsirkan, dikatakan bahwasanya Nabi Ibrahim pegang kepalanya, 4 itu burung bercantum satu dengan yang lain, tinggal kepala saja, terus menuju kepada Nabi Ibrahim, mencantumkan sendiri dengan kepala burung yang dipegang oleh Nabi Ibrahim. Dan ditunjukkan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala bagaimana Allah menghidupkan makhluk yang sudah dimatikan oleh Allah dengan mudah. Bahkan dalam hal ini Allah Subhanahu wa ta'ala mewakilkan kepada Nabi Ibrahim untuk panggil burung itu untuk hidup, walaupun yang menghidupkan yang makhluk yang mati adalah Allah Subhanahu wa ta'ala. Al-Muhyi wal Mumit, Allah yang menghidupkan dan mematikan adalah Allah Subhanahu wa ta'ala. Tapi hal ini adalah kinayah bahwasanya Nabi Ibrahim panggil thumma du'uhunna, panggillah dia. Macam mana Nabi Ibrahim akan panggil makhluk yang sudah mati? Artinya Allah menyuruh kepada Nabi Ibrahim, Allah Subhanahu wa ta'ala dengan kun fayakun menjadikan burung tersebut bercantum satu dengan yang lain. Dan kemudian fasyahid adalah soalan Allah kepada Nabi Ibrahim, tidakkah kamu beriman? Nabi mengatakan, iman aku lengkap, tak berkurang, tetapi liyatma'inna qalbi, untuk menambahkan iman aku. Yani di sini bertambahnya iman setelah Nabi Ibrahim menafikan ketiadaan kekurangan iman. Adakah kamu tidak beriman? Nabi Ibrahim, saya beriman, yakni iman saya mantap, tak berkurang, full. Walakin, akan tetapi liyatma'inna qalbi, untuk menambahkan kemantapan iman, yakni iman bertambah. Ini iman para anbiya dan para rasul. Ada iman yang tidak bertambah dan tidak berkurang, yaitu iman para malaikat, tidak bertambah dan tidak berkurang. Dan iman yang ketiga adalah iman ramainya makhluk daripada jin dan juga manusia yang boleh bertambah dan boleh berkurang, yaitu al-iman para manusia, termasuk para al-awliya. Al-imanu yazidu wa yanqus. Oleh kerana demikian, di dalam Al-Quranul Karim Allah Subhanahu wa ta'ala menyuruh orang yang beriman untuk beriman. Ya ayyuhalladzina amanu aminu, wahai orang-orang beriman, berimanlah kamu. Kenapa dia disuruh beriman? Dipanggil wahai orang beriman, disuruh beriman. Adakah bermakna kalau kita nampak orang sedang makan, wahai orang yang makan, makanlah kamu? Dia sedang makan. Apa makna wahai orang-orang beriman, berimanlah kamu? Wahai orang-orang beriman, tambahkanlah iman kamu. Fazadadhum, apa itu? Wa idza tuliyat alaihim innamal mu'minuna idza dzikrallahu wajilat qulubuhum wa idza tuliyat alaihim ayatuhu zadadhum iman wa ala rabbihim yatawakkalun. Sesungguhnya orang-orang beriman itu bila mana disebut Allah, mereka gerun kepada Allah. Bila mana dibacakan ayat-ayat Quran, bertambah iman mereka. Maka dalam hal ini, iman bagi orang-orang yang beriman adalah bertambah dan juga boleh berkurang. Bertambahnya tentu dengan taat, dan berkurangnya adalah dengan
al-ma'siyah kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Dalam hal ini, hadis ini menceritakan tentang bagaimanakah iman itu boleh bertambah dan boleh berkurang. Gal kata Sayyidina Anas bin Malik berkata, hadis daripada Nabi SAW, akan dikeluarkan daripada api neraka siapa sahaja yang mengucap la ilaha illallah wa fi qalbihi, dan di dalam hatinya ada seberat satu biji gandum daripada kebaikan. Akan keluar daripada api neraka barang siapa yang mengucap la ilaha illallah dan di dalam hatinya seberat gandum. Jadi ada gandum yang dua jenis, jenis bentuk gandum itu ada lebih daripada satu jenis. Ada yang besar, ada yang kecil. Yang ketiga, akan keluar daripada api neraka barang siapa mengucap la ilaha illallah, di dalam hatinya ada seberat biji zarrah daripada kebaikan. Ada berapa peringkat tadi? Ada 3. Zarrah, gandum yang saiznya sederhana dan yang lebih besar lagi timbangannya. Zarrah, apakah itu zarrah? Kita kalau tengok matahari, cahayanya itu kalau masuk ke dalam ruangan macam ada habuk, itu namanya zarrah. Adapun biji sawi 4 ketol daripada zarrah itu dikatakan beratnya biji sawi. Yang lebih berat lagi adalah namanya burrah, dan yang lebih berat lagi namanya syair. Jadi gandum ada yang tebal, ada yang besar bijinya, ada yang kecil lagi, kemudian sekecil lagi biji sawi, dan ada pula yang seberat biji zarrah. Idan al-iman diberi nilai atau diberi gambaran oleh Nabi SAW beratnya seperti zarrah, atau sebesar biji sawi, atau seberat biji gandum. Kita pun tak pernah menimbang satu biji sawi atau satu biji gandum. Akan tetapi Nabi SAW memberikan gambaran tentang al-iman itu, walaupun beratnya sebesar biji sawi, walaupun beratnya sebesar biji zarrah, ianya akan menjadi sebab kepada seseorang itu untuk tidak kekal berada di dalam neraka. Dalam hadis yang lain dalam Sahih Muslim dan Sahih Bukhari, baginda Rasulullah SAW dalam hadis syafa'ah, dalam hadis yang berkaitan dengan bab asy-syafa'ah, umat manusia pada ketika itu datang kepada Nabi Adam alaihissalam dan memohon kepada Nabi Adam agar supaya berdoa kepada Allah, bertawassul kepada Nabi Adam di akhirat nanti supaya Allah Subhanahu wa ta'ala meringankan kepada umat manusia pada ketika itu. Datang kepada Nabi Adam, ya Adam, engkau adalah ayah kami semua, mintalah kepada Allah Subhanahu wa ta'ala supaya meringankan kepada kami. Kata Nabi Adam mengatakan, hari ini Allah murka yang tidak pernah murka seperti hari ini. Aku tak berani untuk bercakap dengan Allah Subhanahu wa ta'ala. Tapi datanglah kepada Nabi Ibrahim, datang kepada Nabi Ibrahim, jawaban yang sama. Gal datanglah kepada Nabi Musa, datang kepada Nabi Musa, dijawab yang sama. Kata Nabi Musa, datanglah kamu kepada Nabi Isa, Nabi Isa menjawab yang sama juga. Semua akan mengatakan nafsi, nafsi, yakni aku pikirkan diriku sendiri. Kullu nafsin bima kasabat rahinah, masing-masing itu hanya menyibukkan dengan dirinya sendiri sahaja nanti di hari akhirat. Yauma yafirrul mar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi likulli imrihim minhum yawma idzin sya'nun yughnih. Tak ada orang sibuk dengan mak bapak, tak ada orang sibuk dengan anak, tak ada orang sibuk dengan pasangan, tak ada orang sibuk dengan teman. Likulli imri'in minhum yawma idzin sya'nun yughnih. Masing-masing sibuk dengan hal dirinya sendiri.
Ketika itu Nabi Isa mengatakan kepada umat manusia, datanglah kepada Muhammad. Maka mereka datang kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, bukan hanya umat baginda sahaja, akan tetapi umat sebelum Rasulullah pun datang untuk meminta syafaat kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dalam Sahih Muslim, fa asjudu sajdatan, maka saya sujud dengan satu sujud, bimahamidah, dengan ungkapan pujian-pujian kepada Tuhanku yang saya tak tahu pujian apa yang saya nak baca saat ini. Yani sekarang ini, apa yang akan saya baca nanti saya tak tahu, tapi Allah akan mengilhamkan kepada saya saat saya berada dalam keadaan sujud. Saat saya berada dalam keadaan sujud. Subhanallah. Nanti di hari akhirat, bila mana semua makhluk berada satu padang berhadapan dengan Allah Subhanahu wa taala, yauma yaqumur ruhu wal malaikatu saffan la yatakallamuna illa man adina lahu ar-rahman wa qala shawaba. Yauma yaqumur ruh, di hari di mana malaikat Jibril akan berada pada waktu itu, berdiri, dan juga semua makhluk, wal malaikatu saffa, dan semua malaikat berdiri dalam satu saf, tak ada sesiapa yang bercakap. Yauma yaqumur ruh wal malaikatu saffa la yatakallamun, tak ada yang berani bercakap, illa, kecuali man adina lahur rahman, kecuali orang yang diizinkan oleh yang maha pengasih untuk bercakap, wa qala shawaba, dan akan bercakap dengan cakapan yang benar. Siapa yang mereka diizinkan oleh yang maha pengasih untuk bercakap? Kita punya Nabi, beliau yang akan bercakap, beliau yang menceritakan dalam Sahih Muslim, mengatakan fa asjudu sajdatan, aku akan sujud dengan satu sujud dan memuji kepada Allah dengan pujian yang hari ini aku tak tahu. Allah akan ilhamkan kepada aku nanti. Subhanallah, mereka semua takut nak bercakap kepada Allah Subhanahu wa taala. Di saat itu Allah bercakap kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Makhluk takut nak bercakap, karena Allah ketika itu, Nabi Adam mengatakan, Allah murka yang tak pernah murka seperti hari ini. Aku tak berani berhadapan. Para anbiya, para rasul, para malaikat, para mugarrabin. Tapi ketika itu adalah bukan Nabi yang memulai bercakap, tetapi Allah Subhanahu wa taala yang mengilhamkan pujian kepada Rasulullah untuk Nabi boleh bercakap kepada Allah Subhanahu wa taala. Apa kata baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? Aku sujud dan diilhamkan oleh Allah dengan pujian-pujian yang aku tak tahu sekarang. Kemudian akan disuruh oleh Allah Subhanahu wa taala, ya Muhammad, irfa ra'sak wasal tu'ta washfa tu syafa'. Wahai Muhammad, bangkitlah, angkat kau punya kepala, mintalah, kamu akan diberi. Syafaatkan siapa saja yang kau nak syafaatkan, kau akan diizinkan untuk memberikan syafaat. Maka Nabi SAW akan meminta kepada Allah agar supaya mengeluarkan daripada umatnya dari yang ada dalam neraka untuk diselamatkan oleh Nabi SAW. Diizinkan. Kembali lagi, dah dikeluarkan sebah. Kata baginda Rasulullah, aku mengeluarkan daripada neraka umatku yang ada iman di dalam hatinya walaupun seberat biji gandum satu. Kemudian aku sujud balik kepada Allah Subhanahu wa taala. Kemudian kata Allah Subhanahu wa taala, angkat kepalamu, minta apa yang kau minta akan diberikan. Kata baginda Rasulullah, ya Allah, aku ingin menyelamatkan umatku yang berada di dalam neraka yang ada iman walaupun seberat daripada biji sawi. Tadi biji gandum, sekarang biji sawi, yakni yang imannya lagi lebih rendah. Kata bagi Allah Subhanahu wa taala, diizinkan, dikeluarkan semua makhluk daripada orang yang diberikan syafaat oleh Nabi yang imannya, berat iman dari mereka sebesar biji sawi. Lepas itu Nabi sujud balik. Subhanallah, bukan sekali, bukan dua. Minta lagi kepada Allah Subhanahu wa taala, ya Allah, aku ingin keluarkan daripada umatku yang berada di dalam neraka yang mempunyai iman adna, yang lebih kecil, yang lebih kecil, yang lebih kecil daripada biji zarrah. Dikeluarkan. Kata malaikat Malik yang menjaga neraka, ya Muhammad, ma khallaftu min ummatika, engkau tidak tinggalkan seorang pun di neraka ini daripada umatmu.
Hakadha anugerah yang ditunjukkan oleh Allah Subhanahu wa taala kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Mudah-mudahan Allah termasuk menggolongkan kita orang-orang mendapatkan syafaat daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan tidak dimasukkan ke dalam neraka. Amin insyaallah. Ini nabi yang diajak bercakap. Nabi yang kalau bercakap dipenuhi apa yang diminta oleh Allah, oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yang dipenuhi oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Bukankah ini satu kehormatan yang diberikan oleh Allah kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Bukankah ini menunjukkan kemuliaan yang ada pada Rasulullah yang tak ada kepada yang lain? Bukankah patut kita itu memuji, mencintai, menunjukkan kita punya ekspresi memuliakan dan mengagungkan kepada beliau, karena beliau adalah orang yang diagungkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Daripada mana datangnya ta'assub kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sementara beliau adalah orang yang diagungkan oleh Allah Subhanahu wa taala? Daripada manakah kita dianggap berlebih-lebihan memuji kepada Rasulullah sementara pujian Allah kepadanya lebih indah, lebih agung berbandingkan pujian kita kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Apa yang lebih daripada yang dizahirkan oleh Allah tentang kedudukan Rasulullah melalui firman-firmannya yang amat jelas makna dan kandungannya ketika turun firman Allah kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, alam nashrah laka sadrak wa wada'na anka wizrak alladhi anqadha dhahrak wa rafa'na laka dhikrak. Kami angkat sebutanmu wahai Muhammad. Jibril datang, ya Muhammad, atadri, tahukah kamu apa mana Allah mengangkat nama sebutanmu? Jibril bertanya kepada Rasulullah. Kalau Jibril tidak bertanya kepada Rasulullah, itu sudah memadai untuk tahu kalau Nabi ini namanya disebut dan diangkat oleh Allah Subhanahu wa taala. Orang yang mengangkat orang lain bergantung siapa yang mengangkat. Semakin orang itu darajatnya tinggi, maka pangkat yang akan diberikan tinggi juga. Tapi kalau yang mengangkat yang maha tinggi, siapakah bayangan manusia boleh membayangkan ketinggian orang yang diangkat oleh yang maha tinggi? Wa rafa'na laka dzikrak. Nabi SAW tidak bertanya, wahai Jibril, bagaimana nama aku diangkat oleh Allah? Sebab Nabi ingin menunjukkan tawadhu, dan sepatutnya seseorang kalau mulia semakin menzahirkan tawadhu. Nabi tak tanya kepada Jibril, tapi Jibril yang bertanya. Kenapa Jibril bertanya? Supaya kita tahu bagaimana kedudukan ini orang. Apa kata Jibril? Tahukah kamu bagaimana Allah mengangkat nama kamu? Kata baginda Rasulullah, Allahu a'lam. Allah yang tahu. Tak jawab Nabi. Jibril mengatakan, tidak disebut nama Allah kecuali nama engkau juga disebut bersamanya. Walihada Hasan bin Thabit mengatakan, wa dhammal ilahu wa syaggal ilahu isman nabi wa dhammal ilahu isman nabi ila ismihi fadul arshi mahmud idh qala fil khamsil muadzinu ashhadu wa dhammal ilahu isman nabi ila ismihi wa dhammal ilahu isman nabi ila ismihi fadul arshi mahmudun wa hadha Muhammadun. Allah memecah atau membelah namanya dengan nama Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, atau menggandengkan nama Allah dengan nama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bila ketika muadzin mengucapkan azan, asyhadu an la ilaha illallah, asyhadu anna Muhammadan Rasulullah. Dalam tahiyat, asyhadu an la ilaha illallah wa anna Muhammadan Rasulullah. Dalam qamat, asyhadu an la ilaha illallah, asyhadu anna Muhammadan Rasulullah. Orang masuk Islam, asyhadu an la ilaha illallah, asyhadu anna Muhammadan Rasulullah. Hasan bin Thabit mengatakan, Allah mengiringkan namamu dengan namanya, bukan nak menyamakan Nabi dengan Allah Subhanahu wa ta'ala. Hasya dzalik. Tak ada seorang pun daripada umat Rasulullah mengatakan Nabi anak Tuhan atau Nabi ada unsur ketuhanan. Ada orang bercakap Nabi itu anak Tuhan wala Nabi Tuhan. Walaupun Nabi Muhammad itu lebih mulia daripada Nabi Isa, kalau umat Nabi Isa masih mengatakan Isa anak Tuhan, tapi tak seorang pun daripada umat Nabi Muhammad mengatakan Nabi Muhammad Tuhan.
Yang menuhankan selain Rasulullah ada. Di zaman kita pun orang Tuhan kerajaan langit itu kan. Ada ngaku Tuhan, tapi tak ada pengikutnya pun. Firaun mengaku Tuhan, punya pengikut pun. Walaupun Firaun yang mengaku Tuhan di zaman kita sekarang ini, pengikutnya tak seberapa. Nak dibandingkan dengan 1 miliar lebih daripada umat Rasulullah, tak seorang pun mereka mengatakan Muhammad anak Tuhan. Diiringkan nama Rasulullah dengan nama Allah agar apa? Liyujillah, untuk agar supaya dimuliakan ini orang. Allah sendiri mengangkat namanya. Wadul arsy mahmudun wa hadha Muhammadu, yang mempunyai arsy itu adalah yang maha terpuji, ini adalah orang yang banyak dipuji. Mahmud terpuji, Muhammad yang banyak dipuji. Ini yang memberi nama Muhammad dan Ahmad adalah Al-Mahmud. Yang maha terpuji, Allah menamakan kekasihnya Muhammad yang banyak dipuji. Diberi nama Ahmad yang sangat terpuji. Peliknya sekarang kita sebut puji Rasulullah ta'assub, ini fanatik. Ya salam. Tak apalah kalau kita nak dikatakan fanatik tentang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sebaik-baik fanatik, karena kita meninggikan orang yang ditinggikan oleh Allah Subhanahu wa taala untuk memantapkan kemantapan iman yang keimanannya kepada beliau adalah merupakan satu kefarduan. Fahimtum? Hakadha. Datang seseorang kepada Rasulullah bernama Abbas bin Abdul Muttalib. Katanya, "Ya Rasulullah, i'dzan li an amtadihaka." Wahai Rasulullah, izinkan saya puji kepada engkau. Apa kata Nabi sallallahu alaihi wasallam? Tak boleh puji aku. Nanti kau jadi fanatik puji-puji aku. Kita mesti tak boleh memuji kepada orang lain. Apa kata Nabi jawab macam tu? Kalau hidup zaman kita sekarang mungkin kot ada orang kata itu fanatik. Kata baginda Rasulullah, "Qul la yafdudillahu faka." Puji aku. Semoga Allah menjaga mulut kamu. Mulut siapa? Mulut orang yang nak puji Nabi. Apa kata Abbas bin Abdul Muttalib? "Min qabliha tibta fi dhilal wa fi mustawda'in haythu yukhsaful waragu. Thumma habatta al-bilada la basharun anta wala mudghatun wala alagu. Bal nutfatun tarkabus safina. Id aljama nasran wa ahlaha al-gharagu. Wa anta fi sulbil khalil Ibrahim hina qudhifa bihi fin nar. Min qabliha tibta fi dhilal." Dahulu kamu wahai Muhammad Rasulullah, kata Abbas, berada di satu tempat. Dhilal yakni berada dalam dalam ilmunya Allah, dalam qalam, dalam lauhil mahfuz, haitsu yukhsaful waragu, yang masih itu dicatat. Allah pertama menciptakan kalam dan mencatat segala perkara. Di antara perkara yang dicatat adalah Rasulullah. Haitsu yukhsaful war. Thumma habattal bilada. Kemudian kamu diturunkan daripada lauhil mahfuz ke bumi ini. La mudghatun. Bukan dalam bentuk seketul daging. Bukan juga dalam bentuk darah. Bal nutfatun tarkabus safina. Tetapi kamu dalam bentuk air seni yang menaiki bahtera. Bahtera siapa? Nabi Nuh alaihissalam. Maknanya bersama dengan siapa Nabi Muhammad? Bersama dengan Nabi Nuh. Wa anta fi sulbil khalil Ibrahim. Dan engkau berada dalam sulbi Nabi Ibrahim. Hina qudhiba bihi fin nar. Ketika dicampakkan oleh siapa? Oleh Namrud. Subhanallah, kita kalau baca maulid, bila diceritakan tentang Nabi lahir di kota Mekah, kemudian 12 Rabiul Awal pergi ke Madinah, Abbas bin Abdul Muttalib bikin maulid daripada Lauhil Mahfuz. Bukan daripada Nabi Adam, daripada Lauhil Mahfuz diceritakan lagi oleh Nabi Adam. Kamu dahulu berada dalam Lauhil Mahfuz, turun kamu ke bumi ini, dah bukan dalam bentuk apa-apa, dalam bentuk air seni.
berada dalam Nabi Adam, kemudian berpindah kamu berada dalam sulbi Nabi Nuh, lepas tu berada dalam sulbi Nabi Ibrahim ketika dicampakkan ke api Namrud. Antara Nabi Nuh kepada Nabi Ibrahim ada berapa nabi? Ada banyak nabi. Kenapa Abbas mengatakan daripada Nuh sampai kepada Nabi Ibrahim? Nak cerita itu apa pasal Nabi Ibrahim dicampakkan ke dalam api dan selamat, karena di situ ada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa anta fi sulbil Khalil Ibrahim. Diceritakan Nabi Nuh yang menaiki bahtera hina aljama nasran, yang begitu kuat ombak itu menenggelamkan semua yang ada di atas muka bumi ini. Diceritakan Nabi berada dalam sulbi Nabi Nuh. Ya Allah, ini maulidnya Abbas bin Abdul Muttalib. Kita cerita maulid tentang kelahiran Nabi daripada zaman Nabi Mekah saja orang tak komplain. Abbas bin Abdul Muttalib cerita maulid Nabi daripada Lauhul Mahfuz. Wa anta fi sulbil Khalil Ibrahim, engkau berada dalam sulbi Nabi Ibrahim ketika dicampakkan ke dalam api Namrud. Tunqalu min sulbin ila rahimin, engkau dipindahkan daripada sulbi laki-laki kepada rahim perempuan. Setelah Nabi Ibrahim, Abbas bin Abdul Muttalib buat secara general, kamu dipindahkan daripada sulbi ke rahim yang dipilih oleh Allah Subhanahu wa taala. Thumma tawakal baitakal muhaimin, kemudian engkau ditampung oleh ibu bapa kamu di rumahmu, yakni saat Nabi dilahirkan. Wa anta lamma wulidta asyraqatil ardu wa dha'at binurikal ufuqu, dan kamu ketika dilahirkan, adha'atil ardu, ini bumi bersinar dengan kelahiran kamu. Macam mana bumi ini bersinar? Nabi yang bagi tahu. Wa inna ummi, Nabi meriwayatkan riwayat kelahirannya daripada ibunya. Sesungguhnya ibu saya ketika melahirkan saya melihat cahaya menerangi istana Kisra di Persia, menerangi istana Busra di negeri Asyam. Berapa jarak Mekah dengan Asyam, berapa jarak Mekah dengan Persia? Macam mana ibu Rasulullah Siti Aminah boleh nampak? Bukan nampak cahaya saja, nampak istananya. Simbol agama yang dibawa oleh Nabi akan sampai ke negeri itu. Wa inna ummi hina waladatni, dan ibu saya ketika melahirkan saya ra'at nuran, melihat cahaya menerangi istana Kisra di Persia dan istana Busra di negeri Asyam. Wa anta lamma wulidta, kata Abbas, dan kamu ketika dilahirkan, adha'atil ardu, bumi ini tersinari dengan engkau. Wadha'at binurikal ufuqu, ufuk pun juga tersinari dengan kelahiran engkau. Wa nahnu min ba'diha, dan kami dengan nur yang kamu bawa subulir rasyad nakhtariqu, ikut di belakang cahaya panduan ajaran yang engkau bawa. Ini siapa ini? Maulidnya Abbas bin Abdul Muttalib. Tak ada pun ahli hadis mengatakan Abbas bin Abdul Muttalib ta'assub dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mana lagi ta'assub? Abbas bin Abdul Muttalib yang cerita maulid Nabi daripada Lauhul Mahfuz, atau kita yang cerita maulid Nabi hanya di Mekah? Fahamtum? Hada pujian Abbas bin Abdul Muttalib. Qul la yafdudillahu faka, katakan wahai Abbas, Allah menjaga mulut engkau. Diriwayatkan Abbas bin Abdul Muttalib ketika meninggal dunia, tak ada satu gigi yang terlepas daripada mulutnya, dan umurnya adalah lebih daripada 70 tahun. Utuh semua. Berkat apa? Berkat memuji kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Berkat doa yang didoakan oleh Rasulullah kepada Sayyidina Abbas bin Abdi Al-Muttalib. Ka'ab ibn Zuhair. Tahu Ka'ab ibn Zuhair? Ka'ab ibn Zuhair salah seorang yang masuk dalam blacklist, dihalalkan oleh Rasulullah untuk dibunuh disebabkan mengeluarkan syair-syair yang memaki, mencaci, merendahkan kepada Rasulullah. Maka pada ketika itu baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang meletakkan salah seorang daripada 6 orang yang boleh dibunuh ketika Fathu Makkah, salah seorang daripada mereka Ka'ab ibn Zuhair. Ka'ab ibn Zuhair bersembunyi, tutup dia punya muka, datang kepada Rasulullah tanpa ada orang tahu kalau itu adalah Ka'ab ibn Zuhair, penyair. Kata baginda Rasulullah, kata Ka'ab ibn Zuhair, ya Rasulullah, dia umdud yadaka,
hulurkan tanganmu, aku nak mengucap 2 kalimat syahadat. Nabi diam. Kemudian 2 kali, 3 kali, baru Nabi hulurkan tangannya. Maka Ka'ab bin Zuhair membacakan syair pujian kepada Rasulullah di hadapan Rasulullah, yang syair pujiannya hingga hari ini kekal berada dalam kitab-kitab sahih, dan syair itu diberi namakan burdah. Burdah itu kain selendang. Kenapa syair itu diberi nama burdah, kain selendang? Sebab Ka'ab ibn Zuhair ketika memuji kepada Rasulullah ketika itu, Nabi beri selendangnya kepada Ka'ab ibn Zuhair. Muawiyah menawarkan dengan jumlah uang yang besar nak beli itu serban atau selendang yang diberikan oleh Rasulullah kepada Ka'ab ibn Zuhair. Untuk apa? Ini serban orang yang pergi naik ke Sidratul Muntaha. Ini Ka'ab ibn Zuhair daripada orang yang blacklist menjadi orang yang balik ke rumah selamat membawa serban Rasulullah SAW. Sebab apa? Memuji kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nak diceritakan panjang lebar lagi tentang pujian Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, pujian sahabat kepada Rasulullah. Hasan bin Thabit, qara'na fi ad-duha wa la sawfa yu'ti fasarra qulubana dzakal ata'u. Kami baca dalam surat wad-duha, fasarra qulubana dzakal ata'u, dan kami gembira dengan apa yang terkandung di dalam surat ad-duha. Sebab apa? Sebab dalam surat itu ada firman Allah, wala sofa yu'tika rabbuka fatarda. Allah akan memberi kepada engkau pemberian sehingga engkau puas. Kita kalau nak beri pemberian, adakah kita tanya, kamu puas tak dengan pemberian saya? Atau kita beri pemberian, kita kalau berceramah itu kan bagi tahu, kalau nak bersedekah ikut kemampuan. Tapi bagi Allah kepada Rasulullah akan diberi sampai yang diberi puas hati. Perbezaannya kalau kita memberi kepada orang lain, orang yang diberi mesti puas hati. Kalau Allah memberi kepada Rasulullah, ditunggu puas hatinya Rasulullah. Wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda. Innallaha yu'ti wa anal qasim. Allah yang memberi, saya yang mengagihkan. Ini khazain milik Allah Subhanahu wa taala, adalah diberikan oleh Allah otoriti mutlak kepada Nabi untuk mengagihkan kepada siapa saja. Dalam surat Al-Anfal, ketika Nabi mengagihkan harta rampasan perang mengikut kehendak Rasulullah, diprotes oleh sebahagian orang, Allah turunkan surat Al-Anfal menegur kepada yang protes. Walaupun nampak zahirnya bias, tak seimbang, tapi ini aku punya kekasih, ini orang aku sayang kepada dia, tak boleh protes, apa dia buat kena terima. Yang protes kepada Nabi yang ditegur oleh Allah Subhanahu wa taala, Allahu yu'ti wa anal qasim. Allah memberi, saya yang mengagihkan. Wa hakadha, dalam beberapa hukum orang melakukan sembelih korban bukan dengan lembu, bukan dengan kambing, bukan dengan onta, dengan ayam atau dengan, kata Nabi, okey, halal untuk kau, jangan, tidak boleh kepada yang lain. Tahu dibagi terus oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Pasal apa? Ini orang yang ada kedudukan di sisi Allah Subhanahu wa taala. Idzan batasan kita memuji kepada Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam wa ala tafannuni wasifihi biwasfihi yafna az-zaman wa fihi ma lam yusafi. Sebanyak mana kita nak mengungkapkan tentang kedudukan Rasulullah, masih banyak lagi yang belum terungkap tentang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allah, keluar tajuk sikit pula ini. Allah, kita nak cerita pasal pasal tambahan iman. InsyaAllah apa yang kita dengar menambahkan lagi iman kepada Allah Subhanahu Wa Taala, dengan meletakkan kecintaan kepada Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. La yu'min ahadukum hatta akuna ahabba ilaihi min nafsihi wa min waladihi wa walidihi wan nasi ajma'in. Tidak sempurna iman daripada kamu kecuali mengasihi aku lebih daripada ayahnya, anaknya, dan juga seluruh umat manusia. Tayyib. Hadza berkenaan dengan hadithu asy-syafa'ah. Maka baginda Rasulullah SAW akan mengeluarkan daripada umatnya yang diberikan syafaat walaupun sebesar
seberat yang lebih rendah 3 kali ganda daripada biji zarrah akan diselamatkan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ini menunjukkan bagaimana iman akan menjadi penghalang kepada seseorang yang walaupun diadab oleh Allah di neraka tidak akan kekal berada di dalam neraka disebabkan adanya al-iman. Lalu apakah yang menyebabkan iman itu boleh berbeza satu dengan yang lain? Kata Imam Ibn Battal mengatakan bahwasanya perbezaan iman seseorang satu dengan yang lain adalah tergantung ilmu dan pengetahuan orang itu tentang Allah. Makrifat orang itu kepada Allah. Itulah yang menentukan atau yang membezakan kedudukan iman seseorang itu timbangannya seberat apa. Tadi imannya yang seberat biji zarrah, pengetahuannya kepada Allah cetek. Ada iman. Tapi oleh karena ma'rifatnya kepada Allah sedikit, kecil, tipis, maka imannya pun adalah macam sebesar biji zarrah. Adapun iman yang dikatakan oleh Nabi sebesar biji sawi, pengetahuannya kepada Allah lebih daripada yang pertama tadi. Dan yang mempunyai iman seberat biji gandum, pengetahuannya, ma'rifatnya kepada Allah lebih daripada yang kedua. Dalam hal ini Nabi memberikan 3 kategori: biji gandum, sawi, dan juga zarrah. Apakah yang membezakan 3 maratib ini? Dan lepas tu kiaskanlah yang lebih besar daripada biji zarrah seberat apapun juga. Walihada baginda Rasulullah mengatakan la wudi'at iman Abi Bakar, kalau diletakkan iman Abu Bakar di di satu timbangan dan langit dan bumi diletakkan di timbangan, la rajahat la wudi'at la ilaha illallah fi kiffah, kalau kalimat la ilaha illallah diletakkan di satu timbangan, langit dan bumi di timbangan yang lain akan lebih berat la ilaha illallah. Ini bergantung kepada apa? Ma'rifah seseorang dengan kalimat la ilaha illallah. Semakin seseorang jahil tentang Allah, semakin tipis dia punya iman. Semakin kuat ma'rifat seseorang kepada Allah, semakin mantap keimanannya kepada Allah Subhanahu wa taala. Idzan dalam hal ini hadis menceritakan tentang bertambah dan berkurangnya iman adalah bergantung kepada ma'rifat seseorang kepada Allah dan jahilnya seseorang kepada Allah Subhanahu wa taala.